Jument Lighthouse Obo wngkha Franch Ni kwcham Lighthouse. O Jument Lighthouse o per year 16 crore rang rwjaknai Hyfno Kebo oro job khainani gosia tei Khynai Kwrwi. Tabo hwnkhe oro question khai mano hwnkhe oro aswk rang kwbangma rwmani yagulo phano Tni Kebo o job no khainani saiya. Oro Tni bui borok job khainani saiya aro job vacancy phaibo kebo Tni apply khaiya obono nwng sai mano thangkhe video no payasajara manlainai hingkhe himdui video no chenglai. Jument Lighthouse wngkha Franch ni Tartia Castro ni twi kwcharo 300 meter pathor bai swnamjak. Oboni tungmani wngkha 157 feet. Oro borok rok job vacant phaibo kebo fill up khainani saiya. Recent kwbangma tongui mano obo tamo hwnkhe nungno video ni rwktwrwk thangdui chung obono pura kaham khe sai manlainai. O Jument Lighthouse ni je lighthouse obo wngkha twi ekdum twi ni kwcharo ekdum somudro kwcharo hai wngmani bagui oro kebo rwkhlainani kebo saiya. Tamo hinkhe aro nwng mobile nai tongmani wngya tani hinkhe nini mobile aro network kisubano phaiya tani hinkhe twi kwcharo wngmani bagui network rok aro kwnui maya nwng aro kebai kok sanai kebai connect sanai wngni hinkhe walkie talkie si use ma khainai. O job aswk nai kwlai tamo hinkhe nwng oro nwng thangkhe nini upor tei kebo kwrwi nono kam khaidi fatbar kam khaidi kam pairidi hinui sanai kwrwi nini saka boss bo kwrwi nwngno fungai khe bwchadi arom di chadi thudi nwng jephru bwchadi sudo nwng light thwngmo tesa chungya obono simi naithaisi haifano si obono kebo Khynai Kwrwi. O lighthouse o samung rok khaijaknai hinkhe kunu sudo nwng light thika tesa chungya tei light chungya hinkhe obono thangoi lorri rwjaknai oborok simi oro ni samung. Haifano nwng jesuk nwng oro tongnani normal khwnok obo chwngno aro tei problem face bo khai mano tamo hinkhe obo twi kwcharo wngmani bagui hor nwng thwjak somoi phano twi kotor wngnai twi rok kuchukai phaimani somoi khe aswk no risk tongo ni ah nog tangmani sakatwi phano twi thangui mano hainja belai kheno risk bo tongo o jaga. Tabo hinkhe norok swngui mano teibo hinkhe borok tamo siyade tangwi ah twi kwcharo abo hinkhe nog tanga nang hinui rok swngui mano. Obo wngkha age somoi jephru gari rok kom choliphuru twi twini business rok amdani rok khaifuru o lighthouse khaijakmani. O som business khaifuru kwbangma nuka rok phaio nuka boat rok phaifuru aro ni je somudro o holong pathor korkor tongmani aro light rok ni hor o phaite hor light kwrwi ni bagui pathor rok khudainai nuka oyang thangpai borok onek business kwbangma loss wngkha. Haini bagui aro ni borok tongnai rok borok kaisa plan khailaikha je business khlaimani loss wngkha borok next time o borok aro kaisa lighthouse khlainani hinui bahakha. O lighthouse no wngkha Jument Lighthouse. Light romani karon wngkha oro light rok hor o boat rok bai je manui tonai borok kisa phano andaj khai phaimano je oro borok tongo hinui borok kisa kaham khe borok ni lama rok siniwi phaimano. Light swlammani yagulo kwbangma borok ni je khoti wngmani abo rok kwbangma safe bo wngkha. Hinkhe dolrok obo haite video interesting manna bagui channel no subscribe khaina tapukdi ma layen tei kaisa kwtal video.